بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Хаттар ду-кх даийтина. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Известно, что не дозволено устраивать пир на похоронах и собираться на 7 день, 40 день, как это делают на Кавказе. Но дозволено ли употреблять эти дни для гостей? Если эту еду тебе привезли домой, то есть ты не посещал данное собрание. Уггар хьалха, велла волуш волу стагана тӀера сагӀа даккха йиш йолуш ду. Велла волуш волу стагана даьккхина долу сагӀа, цунна дина долуш долу доӀа, иза Ӏеламнахана юккъахь къовсам боцуша, цунах пайда хуьлуш долчу хӀуманашах ду иза. Амма и сагӀа нийса даккха деза, нийса даккха а деза, нийсаче дала а деза и сагӀа. Нийса даккхар и стагана уггар дика дерг-м и стаг валале, цо ша шена тӀера даьккхина долуш долу сагӀа ду, цхьа а шеко йоцуш. Уггар дика дерг. Амма и веллачул тӀаьхьа и сагӀа миска стагана луш ду иза. И сагӀа миска стагана луш ду, до буьзна хьерабевлла болуш болу нах хьа а балийна, царна даош дац и сагӀа. ХӀунда аьлча уьш сагӀа дала хьакъ долуш нах бац, я уьш сагӀа догӀуш болчу нахана юкъа богӀуш нах бац. И хьа а богӀий, цигахьа и велларг дӀаверзо шаьш бохуша, цигахьа вай динехь мел мегаш долу, стаг велчахь лело мел мегаш доцуш долу хӀуманаш, и ша долу бидӀаташ лела а дой, цул тӀаьхьа денош билгал а дохуша, и яа хӀуманаш яора, и яа хӀуманаш яра, иза мегаш дац, иза уггар кхин гена ца даьлчи а тахана, ШафиӀи мазхӀабехь ду, вай ШафиӀи мазхӀаб ду, Нохчийчохь дерг хӀара а ду, важа а ду бохуша, оцу молланаша деш кхайкхарш ду. Амма цхьа меттиг гуш яц вайна, цара цхьа жайна хьаэцна цу ШафиӀи мазхӀабера, хьан дерзал нах стаг дӀаволлара, кху низамца ду шуна, стаг дӀаволлар хӀара, хӀара, хӀара иштта ду шуна. Шайна хало еш, гатто еш хӀума ма леладе, атта де, дӀадахара динехь доцуш долу хӀума аьлла, шайгара дийца а ца боху вай. Уггар цхьа шайна лууш долу, муьлхха а долу жайна хьаэцна, цара и жайна дӀадоьшу ШафиӀи мазхӀабера, царна-м иштта хууш дара, и нахана билгалдер дара цу наха лелош долу бидӀаташ. Фикъхӏ манхӀаж олу жайна ду ШафиӀи мазхӀабехь. ТӀаккха хӀара цхьаболу Сирехь деш бу бохучу нехан шайх хилла а ву и. И БугӀа, Мустафа БугӀа вара бохуш ву со иза, и цу тӀехь язъеш дакъа лаьцначарах. Ткъа цу тӀехь тахана современный мелла а ду цу тӀе долу хӀуманаш. Цу тӀехь цо билгал дохуш, со ала гӀертарг, и жайна массо а хьуьжарехь, массо а меттехь доьшуш долу, цхьа хьалхара доьшуш долу жайнашах жайна ду иза. Цу жайни тӀехь ду и ша долу хӀуманаш бидӀат ду бохуш. И нах вовшах а бетташ, и яа хӀуманаш яор, и велла волуш волу стаг волчу кертахь и яа хӀуманаш яр, ткъа оцу нахана и яа хӀуманаш яор, и денош билгалдеттар, и стаг дӀавуллучохь дерг, и стаг веллачу хенахь лелош дерг, и сагӀа доккхучу хенахь лелош долу бидӀаташ, и ша дерг долуш ду, тӀаккха кхара иза дуьйцур дац нахана. Иза дуьйцур дац, хӀунда аьлча тӀаккха нах кхетар бу, нахана атто хир ю, хӀорш нахана пайденна дерг довзахьара, я пайденна нахана дин дӀакхачахьара, я нах динехь нислохьара аьлла, Ӏалашо йолуш бац. Цундела и яа хӀуманаш яр, цу нахана иза яо, иза мегаш дац. И цигахь йина йолуш йолу яа хӀума я юур яц иза, я цунах кхетар вац бусулба стаг. ХӀунда аьлча цу хӀуманна цара иза кечйина йолу дела. БидӀатана иза кечйина йолу дела. Валлаху аӀлам. ХӀара тӀаьхьара чу хаттар даийтина вайга, Абу Хьанифат хьокъехь, кхиболу Ӏелимнех хьокъехь, хьо нагахь санна хьо студент валахь, хьо мутаӀелим валахь, Ӏилма Ӏамадеш, жайнашкахь долуш ду хьуна иза талла а толлуш. Сецнарг муьлхарг ду, сецна доцург муьлхарг ду. ТӀаккха и таллам а бина, хьайна хьажа веза хьо. Хьо мутаӀелим вацахь, хьуна цхьа а кепара, хьуна цхьанне кепара хьуна оьшуш тема яц иза, я хьуна оьшуш хаттар дац иза. Хьуна цӀаллиг ца къематде деача а хьуна цӀаллиг ца оьшуш долуш хаттар дац иза. Абу Хьанифатан хӀун аьлла я, вукхунна хӀун аьлла я, Ӏелимнаха цунах хӀун элира бохуш долу хӀуманаш хьоьга хоттур долуш дац. И цара мел чӀогӀа уьш галбевлла хиллехь а, масалан, церан мел гӀалатлонаш хиллехь а, уьш дӀабевлла нах бу, царна шаьш динарг АллахӀан гергахь карийна хир ду, дика далахь дика, вон далахь вон, гӀалат даьллехь и гӀалат а, иза дика хӀума лууш гӀалат даьллехь а, иза АллахӀ Дала гечдинчех хир ду иза. Цундела дерг хӀун ду хаьий шуна тахана, вежарий? Вайна пайдехь долу хӀума Ӏама ца дан, валлахӀи, цхьа а шеко йоцуш, иблисо хаза деш ма ду и хӀуманаш, хьо пайдехь долчу хӀуманна тӀера дӀаверзо. хьо пайдехь долчу хӀуманах дӀаверзо, дӀаваккха, Ӏибадат тӀера, Ӏамал тӀера, хьайна пайдехь долу хӀума дарха, иштта и цхьацца бес-бесара хӀуманаш цхьа чу а кхуьйсуш, хӀара хӀун ду, важа хӀун ду, тахана цхьаъ дуьйцу, кхана кхиниг дуьйцу, юха цхьа кхечу тӀе, цхьанна тӀе кхоссалуш, вукхунна тӀе кхоссалуш. Хьайна хууш долу билггал элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сецначун суннат дуй хууш долу хӀума хьа а лаьцна, цуьнца цхьаьна Ӏамал еш, хьуна дӀавахара, валлахӀи, хьуна маьрша ма ду иза. ХӀунда аьлча хӀоьтта тахана хӀара меттанаш вайн луъ-луъчу кепара вай лебина, вайна кхунах жоп дехур дац. Вай багара ара мел долуш долу дош дуй, вай багара ара мел долуш долчу дашах а, диканнах а, вонах а вай жоп дала дезар долуш ду. И хӀора дош а дӀаязъеш ду. Цунах а кханалечу къематдийнахьа, хьайн тептарш хьагинчу хенахьа, хьайна дезар доцуш долу хӀума хьо гича, хьайга жоп далур доцуш долу хӀума, уьш хьайна тӀе ма лаца. Хьайна тӀехь доцуш, хьайна тӀехь боцуш болу бала хьайн коча ма болла. ВаллахӀи, вай дохко довлар хир ма ду вайна. Вай гӀуллакх доцуш, 1000 лет хьалха дӀаваьлла волу стаг а, тӀаккха цхьа 500 лет хьалха дӀаваьлла волуш волу стаг а, уьш кега а беш, уьш лелара цхьанне кепара лартӀехь хӀума дац иза. Муххане а цхьа мутаӀелим иза стаг вацахь, цхьа дин Ӏамадеш, цхьа хӀуманна тӀекхиа лууш цхьа агӀо хилча, ша ду иза вуьшта, иза цхьа Ӏилма Ӏамош боцуш болчу нахана цхьанне кепара оьшуш хӀума дац иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Майрачо шен зуда йитинчул тӀаьхьа и стаг эцу зудчун цӀера дӀа ца воьдуш, дуьхьал ваьлла хилча. Майрачо шен зуда йитинчул тӀаьхьа и стаг эцу зудчун цӀера дӀа ца воьдуш, дуьхьал ваьлла хилча, цунна хӀун дан деза? Хаза дийчи а, я вуьшта кхеташ ца хилча, хӀун дан деза? Зуда йитича майра дӀавоьдуш. Делахь, хӀокху хаттарга хьагуш дерг, и шен зудчий хӀусаме а вахана, шен зудчун хӀусам хилла, цу зудчун хӀусаме а вахана, цуьнан хӀусамехь Ӏийна волчух тера ду-кх хӀокху хаттарца. Валлахь, суна-м ца, и кийрахь хӀун дог долуш стаг хила веза. Зуда йитича, нехан зуда ю иза цунна нагахь санна Ӏиддат дӀаяьллехь, муххане а цунна хийра йолуш нехан зуда ю иза. ТӀаккха нехан зуда йолчу, нехан хӀусамчу, тӀаккха борша стагехь, къонахчуьнгахь и тайпа долу хӀума суна хаьа, и муха Ӏало цу чохь. ТӀаккха и зуда йитина хилча, оцу зудчо а шен хӀусамера, зудчун хӀусам иза елахь, цу чохь и Ӏа а муха ло, цу чохь цунна наб муха кхета теша ву нах. И ара муха ваккха веза, суна ца хаьа, и ара муха ваккха веза. И оццал осал ваьлла волахь, и Ӏад витина зуда дӀайоцучохь ду-кх цуьнан хьал. Абу Къудама, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Даш ду, могуш Ӏай? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду. Дала дика хуьлийла. Абу Къудама, цхьа хаттар дара-кх сан хӀокхуза. ХӀинца хӀокху Европехь маьждигаш цхьа кӀезиг долуш хуьлу ярташкахь, цхьа хаттар кхолладелира сан. ХӀинца турецкий маьждигаш, хӀинца туркаша бойза хир бу-кх шуна, церан цхьа шайн бидӀаташ хуьлу-кх церан, дацара иза маьждигаш чохь. ХӀинца иштта ша Фатихьат хуьлий, ламаз хуьлий, цара нийса деш хилча, и бидӀаташ цара леладора аьлла, цу маьждиге иштта ваха ламаз дан мегар дуй, хӀунда аьлча юххехь суннатехь маьждиг дац тӀаккха. Чохь дечул а маьждиг чохь ша ламаз деш, даган паргӀато, ял алсам йолуш а хуьлу. Ткъа иштта хьолехь цига маьждиг чохь ламаз дар муха ду, иштта цара бидӀаташ лелош хилча цхьа. Кхета хир ву. Нах бидӀат динера аьлла, и маьждиг долчуьра дӀадолуш дац иза. Маьждиге хӀума, хьукм дӀадолуш дац цуьнан. Цу чу нах баха а бахана, цу чохь хьарам хӀума леладинехь а, масалан, кхидолуш долу хьарам хӀумаш цара цу чу леладинехь а. Иштта ма вай цӀахь, цхьана хен чохь, и хӀун олу цунах, цхьана хен чохь вай цӀахь маьждигаш дуй, цу маьждигашах, хӀун олу цунах, музейш йина, тӀаккха кино хьожа меттигаш йина, цхьа хан еана-кх, цхьана хен чохь оцу коммунистийн Ӏедало, ламаз хӀума а ца дойтуш, церах музей еш, цунах кхидерг деш, клубаш еш, цу чохь баккхийчара хьадуьйцуш, ду-кх иза, цу хенахь хилла болчара. ТӀаккха цунах, цу маьждиг чу цхьамма цхьа хӀума леладинера аьлла, я цу чохь цхьа бидӀат леладинера аьлла, кхидӀа долуш долу хӀума хьо Дела Далла Ӏибан, цу чу вахана хьайн ламаз дар хилойла, я цу чохь хьайн Ӏибадат дан, Къуръан деша, я цхьа Ӏилма карладаккха хьайна даган паргӀат хуьлуш долу дела маьждиг чохь, цу чу дан йиш йолуш ду иза. Цхьа кепара, цхьамма наха цу чу бидӀат динера аьлла, Цу чу ваха ца мегаш дац, хӀунда аьлча иштта иза хилча тахана цхьа а маьждиг чу ваха йиш хир яцара, цхьана а меттехь. Бакъ ду, царна тӀаьхьахӀоьттина, иштта жамаӀат аьлла ламаз дар боху ас, масалан, иштта имам вац, цунна тӀаьхьахӀоьттина. БидӀат лелош волу стагана тӀаьхьахӀоьттина иза керстанал долуш иза мел воцу, керстанал долуш иза вацахь, ширк, куфралла цуьнгахь дацахь, гучудаьлла дацахь цу стагера, цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан йиш йолуш ву. Цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан йиш йолуш ву, хьан ламазана цуьнан зе хир дац. Амма цаьрца царна бидӀат уьш лелош балахь, бидӀат лело дацахь. И боху ас, цаьрца царна лела ца дичахьана. АллахӀ реза хуьлда, Дела диканца бекхам бойла шуна. Амин. АллахӀ реза массо бусалба. Ассаламу Ӏалайкум. Ийман гӀелделла, ийман гӀелделла, никъаб хьадаьккхина боху химар леладар къа хир дуй? Ийман гӀелделла, никъаб дӀа а яьккхина, химар лелаяр къа хир дуй аьлла ду хаттар. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Никъаб лелор, цхьа хӀума хаа деза зударшна, никъаб мода яц. Никъаб лиъча тӀеюхуш, лиъча ван йоккхуш яц. Никъаб лелор зудчун ша долуш шен дегӀ дӀакъовлар иза ваджиб ду. Иза ваджиб ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнанош тӀера дуьйна дӀа вахьа хилла болуш болу дика нах, дикачу нехан, Ӏелимнехан зударий а цхьаьна, и шайн долу дегӀ дӀакъовлуш, дӀахьуллуш хилла бу. Никъаб лелор дукхахболу Ӏелимчу наха иза ваджиб ду аьлла. Цундела зудчун никъаб лело йиш йолчу меттахь леий ца леий бохуш дерг дан а дац. Цигахь лелайо ас, кхузахь ца лелайо ас, до цӀе йоцучу хенахь ма ца дуьтулли ас бохуш, цхьаболу зударий никъаб тӀе йолийча, цӀе йоцучу хенахь и так дӀайоккхуш ма юй ас, иза хӀара хилча важа и хуьлуш ма дуй суна бохуш, шайна-шайна и ца езачара деш къамелаш ду иза. Хьуна ницкъ кхочуш доцург АллахӀ Дала тӀе ца диллина. Ницкъ кхочуш доцург тӀе ца диллина. Амма хьан ницкъ кхочуш йолчу меттахь, хьо Ӏаш волчу меттахь, масалан, и никъаб лелайчи хӀума олуш дацахь, и лело маьрша а далахь, и никъаб лелор зудчунна ваджиб ду иза. Дукхахболу Ӏелим наха аьлларг и ду. МазхӀабашкахь, имам ШафиӀи мазхӀабехь, Ахьмади мазхӀабехь а зуда шадерг Ӏаврат ду аьлла цара. Зуда шадерг Ӏаврат ду, цуьнан дегӀ, цуьнан куьг, ког, цуьнан шавелла батт а дӀакъайлаяккха езаш. Мухане а зудче уггар стаг бӀаьрг тӀехӀуттуш, цунна хьожуш ерг, цуьнан хазалла батт ю адамийн. Ткъа и батт къаьсттина зудчо къайлаяккха езаш ю, шен ницкъ кхочучу кепара ши бӀаьрг а цхьа къаьрзина ца буьтуш, цхьана агӀор и шиъ а бу къайлабаккха безаш. Ши бӀаьрг къаьрза а бина хилча, тӀе бӀаьрг хӀуттуш долу хӀума дӀадаккха дезаш ду зудчо шена. Муьлхха долуш долу хӀума иза далахь а, шена араяьлла йоцучу хенахь тӀе бӀаьрг хӀуттур долуш долу хӀуманах ларъяла езаш ю иза. Ткъа хьиджаб дӀа а яьккхина, никъаб йоха мега аьлча, никъаб дӀа а яьккхина, хьимар йоха мега аьлча, хьимар йоха ца мега хьиджаб лело езаш йолчу меттахь иза ялахь. До цӀе йоцуш ас и так дӀа ма йоккху иза бахахь, и так дӀайоккху, цигахь дан хӀума ца хиларна. Ца йоккху и дӀаяккха йиш йолуш, амма дан хӀума ца хиларна, дӀайоккхуш ю иза. Ницкъ ца кхочуш долу хӀума АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина дац. Никъаб йохна, цӀе а яхана, хьоьга яйта ца боху хьоьга дино. ТӀаккха иза цхьана агӀора Делан къинхетам бу иза, цхьаболу Ӏелим наха ма и куьггай, баттай иза дӀакъовлар ваджиб ду я суннат ду аьлла къовсам бу царна юккъахь. Цхьаболу Ӏелим наха батт, куьйгаш дӀакъовлар зудчун ваджиб дац аьлла цара. ТӀаккха оцу тӀе доьлху вай, и ницкъ кхочуш долчу метта, амма бакъ ду, и юьхь я и батт, юьхь адамо шен, куьйгаш я зудчо къайладахар суннат ду я ваджиб ду аьлла, цу юккъахь бу шуна и къовсам. Суннат ду я ваджиб ду аьлла. И мегаш дац, я иза Ӏарбойн Ӏадат ду аьлла, цхьаммо аьлла а дац иза, я и лело мегаш яц аьлла, цхьаммо аьлла а дац иза. И аьлларш хӀара вай молланаш бу. Шайна Путинс магийна долуш долу дин дуьйцуш болу хӀара имамаш бу, и мегаш дац бохуш, и зударий хьа а балийна, йижарий, уьш нахана хьалха сийсаз беш, никъабаш цаьрга ваӀа а яхуьйтуш, цхьа чӀогӀа къонахий хилла ваӀа а хевшина, къамел деш берш хӀорш бу. Валлахи, ца гина хьуна вайн цӀеллиг цӀа оьзда йоцуш, боьха лелаш йолу, берзина бевлла лелаш берш хьа а балийна, царна тӀе хьиджабаш йохуьйтуш-м. Я хьа а баьхкина, хӀуъа а лелош болу, берзина бевлла болуш болу туристаша, уьш цаьрга дош олуш ца гина вайна, цхьа а имам, цхьа а муфти эр а дац, хӀунда аьлча и ала бакъо яц. Шайн куьйгаллехь болчара, шайна тӀехӀоттийна болу керста нах, шайна магийна долуш долу хӀара хӀума аша дуьйцур ду, хӀара хӀума аша дуьйцур дац, ша долу дин цу тӀехь чекхдолуш ду. ТӀаккха цара дуьйцу иза, и никъаб, и оьшуш яц, иза лело езаш яц, бат дӀакъовлара, иза обязательно дац бохуша, и къамел. Вуьшта зудчо лело йиш йоцчохь, и куьйгаш баттайа суннат ду аьлла болчарна тӀе а доьгӀна, дӀайоккхуш ю и, шена кхерам болчу меттахь, и шега лелайойтуш йолчу меттахь, и лело езачохь, иза лело езаш ю. И суннат бен дац, суннат ду и аьлла болу Ӏелим наха а цхьаьна хӀун олуш ду, фитан долуш зама елахь, тахана санна фитан долуш зама кхин цкъа хилла а хир яц, зударий, масалан, фитан долуш, кхидерг долуш я хӀума далахьа, и суннат ду аьллачара зудчо дӀахьулъялар, шен хьиджаб, никъаб цо йохара, иза цунна ваджиб ду аьлла цара. Суннат ду аьллачара зудчух фитан хуьлуш далахьа, цо дӀакъовла еза шен бат аьлла. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Бехк ма белла, Аюб, хаттар дала мега дарий хьоьга? Сан хаттар даийтинера соьга директ. ХӀокху чохь даийтина ду хьоьга иза? ХӀаъ, иштта кхечу сайт чохь даийтинера соьга цхьана йишо, дала йиш хиларий аьлла хаттар вега. Хаттар дала йиш ю, сан ваша, хьажал, вай масийттаза аьлла ду, кху чохь болчу наха, хӀокху чохь вистхуьлуш волчу стагана личку цхьа хӀуманаш язъеш, хӀара хаттар дехьа цуьнга бохуш долу хӀума вай хӀокху чохь дан йиш йолуш дац шуна, я шайга даийтинехь а, царна хӀокху чу а хевшина, лергаш а дихкина Ӏаш, Делан мостагӀий бу, мичара хӀун дер дара те, мила дӀахьур вара теша бохуш. Гиний шуна, чубохка нах кӀеззиг бевлла, бежнаш чу дихка буьйлабелла хӀорш хӀинца. Бежнаш ду до керта а дихкина, арадаьлла, дарж ца дойуш, чу доьхкина. Нах, уже чубохка нах гӀелбелла, бежнаший цхьаьна кочех буьйлабелла. Цундела хӀокху чохь муьлхха долуш долу хӀума цхьа, мила гучувер вара теша, хьаьнга хӀун дийр дара теша бохуша, бусулба нехан сифаташ ду шайн бохуш, бусулба нехан дешнаш леладеша, Делан цӀераш йохуша, кху чохь шайн хирг деша нах бу. Цундела хӀораммо шен безопасность ларъе кху чохь, хӀокху эфир чу а ваьлла, шен связе вуьйлуш, шена вевзаш воцуш, цул хьалха шен связе ваьлла воцуш волу стагана цхьанне дена цунна дуьхьал отвечать дан, я цуьнан вопросаш кху чу зачитывать дан, иза йиш а яц. Цхьаъ и дара, шолгӀа дерг хӀораммо шен цӀарца, я шен цхьа личный аккаунт дуй, цуьнца кху чу ца валара, иза вай хӀора эфирехь дуьйцуш ду, иза дехар дара. И канал дина цу кху чу вала хала дац, и канал царна чу ваьлча хьуна личку цхьа а ца ло, хьоьга хӀума яз ца ло. Хьан хаттар де, сор. Мегар ду, Алла реза хуьлда, ас низам ларор ду, Дала мукъ лахь, иншааллахӀ, вайн тӀера валахь. Хаттар, ас олуна сабар делани, вай личку яздина дара иза. Ассаламу Ӏалайкум, ваша, 18 шарахь кхузза йитина зуда, юкъахь ялх бер хилча, цхьана агӀор юха хьаяло магош юй аьлла, хаттар ду-кх хӀара хьаделларг. Кхузза йитина боху ахьа? ХӀаъ, кхузза. 18 шарахь кхузза йитина хилча, юха хьаяло цхьа агӀо буй аьлла. Делахь, кхузза йитина йолуш йолу зуда хьаяло цхьа а агӀо, суна бевзаш, бусулба динехь агӀо бац, кхузза йитина йолуш йолу зуда хьаяло юха магош. Амма юха тӀаккха кисан соммата Ӏайнехьа уьш хьабал беш Ӏаш нах деш бу шаьш бохуш. Кисан ахча а дуьлле, цо магам дийр ду иза цунна. Ну, динехьа мегаш-м дац, кхузза йитина йолуш йолу зуда, цуьнан бераш дара, юкъахь кхидерг дара аьлла цхьа на жалость дан виттина адамана иза юхаерзо дино магош дац иза кхузза. ХӀунда аьлча и стагга кхузза зуда йитина бохуш дерг, шариӀатаца цо иза дуьстича, доккха хӀума ду цо динарг. Оццул чӀогӀа АллахӀ Дала цунна шанс еллера цунна, цхьазза еллера, шозза еллера, цхьазза, шозза, и цхьазза, шозза бен цо ца йитчи, цу юкъахь лардан дезаш хӀуманаш дара. И хӀуманаш лардинехьара атта зудчу стага кхузза зуда юьтур яц. ШариӀато ма-боххара дӀалелаш волу стага, тахана шариӀат аьлча, нах кхелало-кх шариӀатта, сразу цхьа цӀий Ӏанадар, стаг корта баккхар, куьйгаш дахар ду бохуша, и бен, и шариӀат юккъара цхьа дакъа, цхьа кусок бен дац. ШариӀатта хӀара а ду, зуда йитар ду, зуда хьаялор ду, и зуда йитинчу хенахьа цу зудчуца юккъахь лело дезаш долу хӀума. И зуда арахоста йиш йолуш яц иза йита а йитина чуьра стага. я гӀайт олу, тӀоьрмигаш оьций. И хӀунда, хӀокху шариӀато вахьабиллина некъ бу, и зуда и йита езаш яц, и дуьххьара йитина бохуш долу дешнаш дац лело дезаш. Ну, и илла-билла, и дош цуьнан даьллехьа, и шен хӀусамехь йита езаш ю оцу стага, цуьнан Ӏиддат дӀаяллалц. Цуьнан хьикмат хӀун ду? И зуда, и шиъ дӀасадаьллачу хенахь, вовшийн генара дуьйна бага лелаш, кхин тӀе а шайн гӀуллакх тиша доккху цара. Оцу стеган хӀусамехь и зуда хилча, церан барт хир бара, церан барт хир бара, шина-кхаа дийнахь, уггар гена даьлча барт хир бара церан. ХӀунда аьлча семейный жизнь дов долуш, барт хуьлуш, иштта дӀадодуш ду и массеран а, иштта дӀабен, иштта бен хуьлуш а яц иза. Цундела и хӀумаш лар ца до, шариӀато вахьадихкина долу барамаш АллахӀ Дала оццул чӀогӀа лардина ду иза. И зуда йитар, зуда дола яккхарш лар ца до я. Цхьана, цхьа къакъ олий, цхьана чу вода стаг, и чу ма ваханехьа, тӀаккха кхозза йитинера, юккъехь бераш дара, или корта хьаьвзинчохь йитинера, оьгӀазваханчохь йитинера, йита лууш вацара, иштта ала лууш вацара бохуша, хӀора стаг и зуда йита а йитина юхаерзо гӀерташ верг, и дукха хьолехьа, хӀора стаг йитинчул тӀаьхьа дохко а ваьлла, юхаяло гӀерташ хуьлуш ву хаттар царна верг. И цундела, и шадерг а хӀун ду, АллахӀ дозанаша, АллахӀ дозанаш вай лар ца до дела, цунах адамана байтамал хуьлу, дохко валар хуьлу цунах. АллахӀ дозанаша лардан деза стаго. Ассаламу Ӏалайкум. Германехьа Алди туька склад чу болх бан мегий? Упаковать еш кофе, пирожниш, хьаш, склад йоккха ю, разный отделаш йолуш, хьарам хӀумах са куьг хӀотталуш ца хилча. Кхечу отделашкахь ша туька чу хьарам хӀума далахь а. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Масалан, Ӏелам наха хӀара санна долуш долчу хӀумангахь луш йолу фатваш муха хуьлу? Жоп. Иза, масалан, цхьа хӀума меттиг ю, общий меттиг ю, цу чохь хьарам хӀуманаш ду, хьанал хӀуманаш ду цу чохь. ДукхагӀа дерг хьанал ду, цхьа дерг хьарам ду, масалан. Иштта меттахьа кхин болх баа болуша, болх ца бара маьрша дерг бусулба стагана и ду. Кхин шен шеко йоцуш болу хьанал болх цунна балахьа, шен хьанал болх бар, иза ду цунна маьрша дерг. Амма цунна кхин болх бацахь, я кхин болх лохучу хенахь кхин дан хӀума ца хиларна, хьанал долуш долу хӀуманна бен хьакха а ца луш, ша бан безаш бу цо и санна болу болх. То есть хьарам долуш долу хӀуманаш дуй цу юккъахь хуьлуш долу. Оцу хьарам хӀуманах хьакхавала дӀаотту. Хьанал долчу хӀуманна тӀехь болх бийр бу цо. Шена шеко йоцуш, шена маьрша болу балхана хьажа а хьожуш. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Висмилла, мегар дарий. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀаъ. И Германи хьагӀийна йолу, хьагӀийна йолу Алди, Лидл и ошиг, и ши туька прямой официально и Израилан данна ваӀйолуш бара. Бакъду дац, суна официально иштта ваӀйолуш волуш хеза суна. Валла, цуьнан дерг ца хаьа суна, сан ваша, даже и хӀу туька ю ца, просто цо объяснить дина дела шен балха дерг воза вуьшта, и Алди, и хӀу туька ю ца хаьа суна. Цхьа йорах хуьлу, эс чохь хӀумаш кхеччахь чул а йорах хуьлу, ши туька ю ши. ЧӀогӀа йорах хуьлу, скидкаш хуьлу. Цхьа и официально данна ваӀйолуш волуш хеза суна Израилан. Так. Ассаламу Ӏалайкум. Валла аьлла, дуй баа мегаш дуй боху. Валлахи ца олуша, Дела воцчун дуй баарам ца хуьлу иза. Цхьа видео гинера суна иза Дела воцчун дуй баар ду аьлла. Валла, валла алара, валла. Иза нехан дуккха а меттанашкахь дуй валла бохуш долу. Иза Аллахьан цӀе яц иза. Я валла аьлла дуй баа бац. Хьо нагахь санна Аллахьаца хьо чӀагӀо еш валахь, валлахи, валлахи, валлахи. Валла иза нисса аххал дӀадоккхуш хуьлу иза. Цундела Аллахьан цӀарца хила дезаш ду нагахь санна дуй бууш хӀума далахь, валла ала мегар дац, дуй бууш санна цо иза олуш далахь, хӀунда аьлча цо Аллахьан цӀе кхоччуш йоккхуш яц цо. Масала, Алла, Алла аьлча, Аллахь хуьлу цунна, Алла олу-кх вай, Алла. Аллахь ца аьлча, хьо хӀун дуьйцу кхета ахь, хьо хезча волу стагана кхетар дац ахь Алла аьлча, я валла аьлча. ХӀунда аьлча ахьа ах хила дӀахадош долу дела. Я Аллахь, Аллахь аьлча кхета вай, я валлахи аьлча кхета вай. Цундела валла бохуша дуй баа мегар дац. Цхьа видео гина. Слово куфра и ширка къамел деш болу нахаца собрани Ӏаш верг кафир хуьлий? Керстанал деш йолчу мажлисехь вай кху чохь подробно цунна делла жоп дара оцу Абдулазиз Тарифи къамел тӀера. Цуьнан къамел дара кхин вай гочдинарг жоп аьлча. Керстанал деш йолчу мажлиса цига хиъна Ӏаш волу стаг цхьана кепара вац. Керстанал деш йолчу мажлисе вахьа хиъна волуш волу стеган хьал бес-бесара ду. Цхьаъ инкарло еш верг хила тарло, масалан, цо инкарло яхьама иза цу юккъара иштта дӀаволуш ву иза. Цу юккъара иштта дӀаволуш ву иза. Я инкарло я а ца еш хиъна Ӏаш ву иза, амма цуьнан шен дагца дезаш дац царна цо дуьйцург. Цара дуьйцург дезаш дац, я дӀаала а ца ваьхьа иза, я дӀаала йиш яц цуьнан. Иштта волу стаг, цо деш дерг керстанал дац, амма иза дӀавала везаш ву цу мажлисера, шен ницкъ кхочуш балахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман ду аьлла цу стагана. Цу стеган ийман ду аьлла долчу меттехь элчано, вай иза керста ву баха йиш яц, керстанал дечу мажлисехь хиллера иза, и верг ву иза баха йиш яц вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Шайна АллахӀ реза воцуш долу хӀумагахьа, АллахӀ реза воцуш долу муьлхха а ду, уггар доккха дерг АллахӀ реза воцуш долу хӀума иза керстанал ду. АллахӀ реза воцуш долу хӀума шайна гахьа, «فليغيره بيده», шен куьйга и дӀадаккхойла аьлла цо. «فمن لم يستطع فليغير بيده، فمن لم يستطع فبلسانه». Нагахь санна куьйгаца шен и дӀадаккха цуьнан ницкъ ца кхачахь, маттаца дӀаалойла цо. Маттаца дӀаала цуьнан ницкъ ца кхачахьа, «وبقلبه» аьлла, шен дагца, шен дагца хийцойла цо и боху, шен дагца ма дезойла цунна. Иза, «وذلك أضعف الإيمان», и дагца ца дезар, иза ийман гӀийла хилар ду иза. То есть, и АллахӀ реза воцуш долу хӀума га а гуш, и дагца шен деза а ца дезаш Ӏаш волу стагана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ийман сацдина, гӀийла ийман цуьнан. Цундела и стагана, вай иштта волу стагана, инкал волчун такфир дан йиш яц. Амма оцу мажлисехь, куфралла деш йолчу мажлисехь хиъна ву иза, ша и дуьйцуш вацахь а, цара дуьйцуш долчу хӀуманна тӀетовш волуша, я цуьнах вела а воьлуш, ша царна реза хилар гучудаьлла волуш волу стаг вуй цуьнгара, и оцу мажлисана ша реза хилар гуча а даьккхина, Ӏаш волуш волу стаг, иза уьш берг ву. Иза АллахӀ Дала Къуръан чохь, АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдина иза АллахӀе аяташца керстанал деш, цу АллахӀ аяташца кхаьрдаш болчу нахаца ваха хаий ма Ӏехьо аьлла. Шу ваха хевшина ахьа, уьш берш ду шуна шу аьлла. Цундела оцу мажлисана реза а волуш, цу мажлисехь дуьйцуш долчун тӀетевжаш волуш иза Ӏаш волахьа, иза тӀаккха керстанал хир ду, амма цунна реза а воцуш, лаххара барам шен дагца инкарло иза еш волахь, иза гӀийла ийман долуша, бусулба стаг ву, валлаху аӀлам. Буьйса дика хила, Усман бин хьехам бу ламаз оьцучу хенахь ашхӀад дешар суннатехь деана дац олуш. ТӀаккха хаттар дара сан лийчан араваьллачул тӀаьхьа ког, куьг я меже хьан цӀена хиг хилча, сразу отдельно ламаз эца деза я ца деза? Усман Эльмурзаев, и цхьа маьждиг чохь верг ву моьттуш ву со Усмана. Уггар хьалха и Усман санна, хӀара-м нийса аьлла цо, цхьадолу хӀума-м нийса олу цара шайн кхин бовла меттиг йоцуш долу, цхьа ца аьлча ца долуш долуш долу, хӀара санна долу цхьа кегамерзо ламаз тӀехь кхидерг цхьа нахана уже тахана гӀарадаьлла долуш долу хӀума ду иза. Иза-м нийса аьлла цо ламаз оьцучу хенахь ашхӀадаш дешар, я ламаз оьцучу хенахь кхидолуш долу цхьа доӀанаш хӀуманаш дара, иза цхьанна кепара бух болуш хӀума дац, иза бидӀат ду иза. Ламаз эца ният доккху ас аьлла, ният дина ваха а хиъна шен ламаз оьцучу меженаш йиллачхьана, цуьнан и ламаз кхочуш хуьлуш ду. Цуьнан ламаз кхочуш хуьлуш ду, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа оцу нахана боху аса, и ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа цо доӀа дичхьана, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله» аьлла, и доӀа ду деана. И всё, иза даьлла ду. И ша, и Усман аьлча, и накъоста хаза нехан санна чӀогӀа харцдерг дуьйцуш стаг ву дин тӀехь. Цхьа аят далахь, цхьа хьадис далахь хьа а дуьйций, и цхьа баккхийчу нахе цхьа хӀу бохуш, цхьа къамелаш дайта санна, шегара маьӀнаш дохуш ву иза. Цхьаммо стаго ца даьккхинчу кепара цхьа хьадис хьа а даладо, я цхьа аят хьа а доьший, шегара маьӀна доккху цо. Цундела и санна болуш болчу наха дуьйцуш долу хӀума иза талла дезаш ду. Я и санна болуш болчу нахе ладегӀа мегаш дац, доцца дийцича. Меже хьан цӀена. Суннатехьа лийчар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохьа дуккха хьадисаш ду, шайн бух болуша, элчано хӀун деш хиллера аьлла. лийчар тӀедоьжна, масалан, иза валахьа, и луьйчу хенахьа, цо лийчале элчано ламаз оьцура цо, ша ламазан вуьшта ма эццара. Ламаз оьций, дуьххьара шен бехке меттиг цӀанйойш, я ламаз оьций, цул тӀаьхьа луьйчара иза аьлла, тӀаьххьара шен ши ког цӀанбеш. Суннат иза ду, лийчар тӀедоьжна волуш волу стагана шен лийча, шен ламазан цӀена хила ният дина, ламаз эцна, и лийчичхьана, цуьнан ламаз керахь хуьлуш ду и лийчина ваьллачул тӀаьхьа. Вуьшта ма, вуьшта и лийчар тӀедоьжна лийча везаш валахьа, и цо шен долу дегӀ дуьллуш ламазан шен цӀена хила, шен тӀера фарз хи даккха ният дина, цо иза лийчича, и ламаз цуьнан иштта керахь хир ду цуьнан. Доккха хи цо шен тӀера, вай доккха хи тӀера даккхар ду, жима хи тӀера даккхар ду. Доккха хи тӀера даккхар иза, масалан, лийчар тӀедоьжна йолуш йолу хан ю, цхьа бахьана хӀоьттина гӀан-набар гина я зудча стагана тӀедоьжна долуш долу лийчар санна, масалан. Иштта хьолехьа, и шен ният дина, ламазан цӀена хила лийччхьана, цуьнан ламаз керахь хир ду, лийчар тӀера дер ду. Иза доккха хи тӀера даккхар ду. Жима хи тӀера даккхар, иза ламаз эцар ду. Цундела кхузахь правило ю, и жиманиг доккхачун кӀел дода иза. Аьлчи, и ламаз эцара лийчаран кӀел дода иза. Цо дӀахьо иза. Цо цуьнан хьукма дӀахьо цо. Хьалоцу цо иза. И ламаз эцар керахь хилар, и адам лийчичхьана. Найк хӀуманаш лелор мегаш дуй, доккха ширк-м дац иза боху. Найк хӀуманаш лелора, ма-дарра аьлча, цхьа билггал цхьа а хӀума дац. Найк хӀуманаш лелор. Шена цхьа и хӀуманаш, оцунна гонахьа къамел да, и Найк, масалан, до шайн цхьа дела, греческий цхьа богиня победы, цхьа хьайнах динарг, минах динарг бохуш, церан цхьа убежденеш йолуша, иза ялахь, цу компани иза йина ялахь, масалан, цунах ларвелча, гӀолехь ду-кх иза. Иштта иза нагахь санна билггал иза цу тӀе далахь. Ткъа билггал хила иза стопроцентно, иштта церан убежденеш санна, цу хӀуманна, цу цӀарах тиллина фирма, иза кхидерг иза хилара, доказать дан деза, в первую очередь, иза сецца хилар, шадерг иштта иза хилар. ТӀаккха тахана а данный момент и цу хӀуманна царна иза дӀахьуш далахьа, тахана царна гергахьа, и Найк боху церан шайн цхьа дела ву бохуша, церан цхьа даздеш цхьа хӀума иза далахьа, тӀаккха и мегар дац и лело. Амма цхьадолу хӀума муха хуьлу, цхьана заман чохьа масийтта цхьа 100 шо хьалха хилла долу цхьа хӀума, цуьнан цхьа хилла и цхьа цӀе, амма тахана цхьа цӀе а хилла йиссина цунах цхьа а хьакхеташа, я цунах лууш, муха эр ду цунах, доцца аьлча, и чулацам буй цу цӀера чулацам, иза баа боцуша ша цӀе хилла иза йиссина елахь. ТӀаккха, тем более, и Найк, масалан, суна ца хаьа, хӀинца, масалан, церан убеждени царна, если и цхьа богиня кхидерг къаьхьа ду бохуш хилча, мачаш хӀунда йо цара цу тӀехь, масалан? ХӀунда аьлча, цхьа, если цара иза цхьа ларам беш, цара лоруш, и цхьа цӀе а ялахь, цхьа лоруш хӀума иза далахьа, мачаша, иза цхьа сийсаза хӀума ма дуй, иза мачаша, боьхача, цӀенача лелош ю иза, цхьа лерам ца бар хӀума ду-кх, масалан, мача тӀе иза яздина, я мача цунах яийна, мача бухахь, тӀехула массо а метте иза знак йиллина, и хӀума лелаяр, нахана и лело аьтто бара а, масалан. Шаьш а оцу хӀуманах цхьа а лерам ца хилар ду иза, нагахь санна церан убеждени ялахь. Вуьшта цхьа шеко шен ялахьа цунах, ца лелайчхьана и фирмаш мел ю уьш, масалан, и Найк йоцург мел ду-кх уьш. Ассаламу Ӏалайкум. Цхьа Делан новкъа тӀехь оьшур долу хӀума Ӏамош, кечам беш, Ӏай лелориг хьайн накъосташна къайладаккхар муха ду боху, зен-пайда юьстина. Хьайна нахала даьлла цунах зен ца хилийта, пуьчаш ботта мега и гучу ца даккха. Масала, хьо мича ваханера аьлла хаьттича, юха хьенехула и гучудалахь, царна новкъа догӀур ду и. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Делан новкъахь къахьоьгу, кечам беш, шега далуш дерг дан дезаш, цхьа дакъа лаца дезаш, ша волу бусулба стаг вара хӀокху новкъа тӀехь, Делан новкъа тӀехь. АллахӀ дош дӀавахар хаа агӀо иза балахь а. Цхьаболчу нахана ма-моттара цхьа дин дийцарца я тӀом кер герз эцна, герз тохарца чекхдолуш дац иза. Массо а агӀор ю цигахь Делан новкъахьа, бусулба дин толо, бусулба пачхьалкх хилийта, АллахӀ динца, шарӀаца ваха стаг оьшур мел долу хӀуманна и кечам беш, цу хӀуманна баккъала а Аллахьан ха хаьа вай ниеташ, цуьнан мел иза доггах ду, иза баккъал ву вац. Цу бусулбачу нахана, бусулба пачхьалкхана оьшур ву-кх ша аьлла, цо беш болу кечам ма кху агӀор накъост хир ву-кх со цу хӀуманна тӀехь аьлла. Иза, иншааллахӀ, иза Делан новкъахь къахьегар юкъагӀур ву иза. Делан дин дӀахӀотто, Делан динехь оьшур долчу хӀуманна иза кечам беш валахь, шен ниет дина. Ткъа и кечам бечу хенахь, хӀинца шен безопасность ларъян кхерам хилча, иштта хӀума дан мегар дуй, масалан, аьлча, мегар ду. Цхьа билггал аьшпаш ца буьтуша, цхьа хӀинца таврият олу цунах, ахь дӀааьлларг хьан даг чохь кхин хӀума долуш, ахь дӀа кхин хӀума олахь цуьнга, и дӀааьлча, иза ахь бохучух цхьа кхечу хӀуманах кхета а кхеташ, масалан, хӀинца до ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу гӀала чу ваханчу цу чохь волу и паччахьа, и паччахьа наха зударий хьа дӀа а буьгуш, хьийзабеш, иштта хӀума леладеш хилла-кх цо. Цо аьлла-кх шен хӀусамнане, ша хӀинца вайн шина тӀебагӀахьа, ша хьо шен йиша ю хьуна эр ду хьуна аьлла. ИбрахӀим, и кхаанна Ӏа бен харцдерг дийцина вацара аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалам. Харцдерг бохург ду, цхьа харцдерг аьлча-м тамашийна хуьлу иза, делахь а цхьана маслахьатан дина хӀума ду-кх иза. Цо шен йиша ю иза аьлла-кх цо. Цуьнан йиша ю аьлча, царна иза цуьнан родной йиша ю моьттуш хилла иза. Амма цуьнан бусалба динехь, хӀунда аьлча иза цуьнан хӀусамнаний бен цу хенахь иман диллинчарах хилла бац боху. Цхьа и санна долу хӀума дуй, масалан, цхьа билггал харцдерг ца дуьйцуш, хьайга цхьа иштта дӀахьовзалахьа, дӀахьовзор ду ахь. Вуьшта а цхьа илла-билла цхьа, масалан, тӀаьхьаваьлла цхьа цуьнга хьайна и гучудалахь, ахь деш долу хӀума хьайна цунах зе хир долуш далахьа, цу меттехьа харцдерг аьлла а, кочара воккхур ву иза. Амма и новкъа да царна ца деза, хӀунда аьлча уьш кхета беза, стаг хӀунда лелаш ву иштта, къаьсттина тахана долчу хьолаца. Юха ахь шен харцдерг дийцинера, хьо аьшпаш буьтуш ву баха а ца деза цара цуьнга. Нагахь санна, Делан дуьхьа и стаг лелаш волуша, и Делан дуьхьа лелар цуьнан царна гуш долуша, шен маслахьатан, цхьа безопасностан цо и хӀума дина хилчахьана. ХӀинца, масалан, хийла вежарий, бусалба вежарий, цхьаьна иштта маьждиг чохь вовшах бетталуш, цхьаьна хаза юххера, цхьаьна хан йоккхуш, я цхьана хан-заманга цхьацца волчунна цхьа хало тӀеӀоттало, цхьацца кӀаладаьлла тайп-тайпана зоь, я иштта цхьацца дӀасабовлар нисло, ткъа вежарий цхьа хӀинца хийцалуш, ийманам хьала а охьа долуш хуьлий, иштта хьала долуш а, охьа долуш а хуьлий. Ну, шен цхьа жаьхӀилский дахар дац, дӀа а гӀоттадой, тӀаккха кхин а я Ӏес волий, эрча волий, сий дой, я цхьаверг керстанал чу вужу, я муртаднех могӀаршка дӀахӀуттий, кхин хуьлу, кхин хуьлу. Ткъа иштта болу и нах, и церан и хӀума, уьш галбовлар, юхане уьш цу хӀуманга берзар бахьанаш Ӏеламчу наха хӀун хьахадо цигахь? Иштта, я иштта ийманехь гӀалвелла, иштта болчу нахана муха насихьат дийр дара цу нахана, масалан, хьан хир дацара цхьа дика? Алла реза хуьлда. Дуккха хьехам динера аша. Алла реза массо а бусалба стагана хила. Уггар хьалха стагана шен накъост хила везаш ву. Цхьа накъост хилойла я 10 хилойла уьш. Динаца болуш болу. Динаца болуша диканиг, масалан, хьуна дика хӀума дар тӀехь, цаьрца хьо хилча, хьан дика хӀума дан ницкъ кхочуш, дика хӀума дан хьан дог догӀуш, иштта го юккъехь хьо хилча, и хьан ийман, хьан Ӏибадат а латталло хьоьга. Цундела ма дуй и жамаӀатаца хила бохуш долу хӀума оццул чӀогӀа и деза хӀунда дийцина ду Ӏибадат, жамаӀатаца хилар. Вай кхоьллина волуш волу АллахӀ Далла хаа ма хаьа вай, вайл дика ма хаьа вай, вай АллахӀана вай муьлш ду, вай хӀун дийр ду, вай шаьш девлча хӀун хир ду, ша висича хӀун хир ду. Цундела оцу ислам дино вайна хаьа дела, АллахӀ Дала ваӀда дина низам ду и жамаӀатаца хилар, бусалбачу нахаца хилар. Цу юккъахь ца кхетамаш хуьлу, цу юккъахь дар-дацар хуьлу, даш дашера долу, лечкъаш а меттиг хуьлу. Делахь и ша долу хӀума далахь а, цу жамаӀатаца, цу бусалбанийн тобанца, бусалба вежаршца хьо царна тӀаьхьа а ваьлла лела везаш ву хьо къаьсттина хӀокху замангахь. Хьо дӀаволий, суна, масалан, кафе боьлхучу хенахь соьга ца элира, суна оьшуш бац цхьа тайпа болу вежарий. Я цхьана кхидерг хилча хенахь, цхьа лом боьлхуш соьга ца хаийти, цо суна оьшуш бац, иштта накъостий бохуш. Масалан, хьо дегабаамаш беш, хьо дӀакъаьсти, хьо дӀакъаьстинчу меттахь шайтӀа хьуна тӀехь болх беш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла, жамаӀатаца хилалаш аьлла цо. ЖамаӀатаца хилалаш аьлла, барзо хьуш болу уьстагӀа ша баьлларг бахьа атта хуьлу шуна цунна аьлла. Масал далийна цигахь. Барзо дукха хьолехь юьстагӀа баьлла болчу уьстагӀан катуху цо. Иза и юьстагӀа ваьлла волуш волу стаг оцу лупара ара а ваьлла, генаваьлла юьстагӀа волуш верг, оцу керста стаго, оцу Ӏесалло, оцу къиноша хьалоцуш верг и ву. Тахана хӀоранна а хаа ма хаьа, масалан, ша бусулба вежаршца цхьаьна волчу хенахь, царна юккъехь волчу хенахь, ларло и, дуккха хӀуманах ларло иза. Даже хьарам хӀуманах ларло иза. И ша висинчу хенахь, ша мел гӀийла ву хаьа цунна, ша мел Ӏеса ву хаьа цунна, шен къинош девза цунна. ХӀетте а АллахӀана вай хӀора хен чохь гуш ма дуй, АллахӀана хӀора хен чохь гуш ду вай, и гуш далахь а, и вай ийман гӀийла хиларе тела дицло-кх вайна иза. Вежаршца тобанна жамаӀатаца хилча, и латта ло хьоьга, оцу тобано хьуна накъосталла до. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и муъмин стаг, кхечу муъмин стагана чӀагӀйина йолу гӀишло санна ву хьуна ма аьлла цо, шен ши куьг чучча дахийтина. И гӀишло, и тӀекӀ-тӀекӀал, и кибирчик хӀума тӀекӀ-тӀекӀал юьлуш, чӀагӀлуш бу-кх и бен, и гӀишло мел долу хӀуманна царний. И санна куц хӀоттийна бусулба стага, шаьш уьш цхьаьна болчу хенахь иза чӀогӀа хуьлуш ву, и ша ваьллачу хенахь иза гӀийла хуьлуш ву. И ша ваьлча, тӀаккха хӀун бахьана ду тахана и нах галбовлар? Цхьа а шеко йоцуша, дуьххьарлера бахьана жамаӀат, бусулбанехан жамаӀат, бусулбанехан тоба, бусулбанехан латта ца хилар. ХӀунда аьлча бусулбанехан латта, АллахӀа дош дӀахӀоттийна шариӀат долуш бусулбанехан латта хилча, оцу латтано латтош бу и бусулба нах. Цу латта тӀехьа, хӀунда аьлча цу бусулбанехан латта тӀехьа Делан дин ду, араваьлчи а, чуваьлчи а, туькане вахчи а, маьждиге вахчи а, базар араваьлчи а, школе вахчи а, оцу нахана гуш дерг Делан дин ду. Делан низам царна лелаш бу уьш, уьш маьрша бу дуккха а галбовларх. ХӀунда аьлча Ӏеса хӀуманашна дӀахьоьхуш, Ӏеса хӀуманашна царна тӀехьоьхуш меттиг яц иза. Уггар вай галдаьлларг и ду тахана, вай бусулбанехан латта ца хилар, бусулбанехан пачхьалкх ца хилар, Делан дош долуш. ТӀаккха керстанехан махкашкахь хилчи а тахана вай, массо а меттехула даьржина ма-хиллара. Хьо бусулба вежаршца волчу хенахь хьоьга ларлуш долу дуккха а хӀума, хьо дӀаволий букъ тоьхна, хӀинца вай ма-аллара, цхьана кафе ца вигна со или море тӀе ца вигира со аьлла, масалан, цхьа дегабаам бина вежаршах хьо дӀакъастахьа, и меттахьа ахьа хӀун до, хьо висинчул тӀаьхьа, вайна хӀора хаа ма, ша висинчу стага къиношна герга води, шайтӀано шен болх бой. Хьо къинош лето волало. Дог ма дуй, и дог ма дуй, яра ша долу дегӀ дӀалелош дерг. И хьан дог бехдала доладелчул тӀаьхьа, хьан ша долу дӀакъовлуш ду жим-жим, жим-жим. ХӀинца кхин йолу хӀума бех муха ло? И хӀума бехъелча, боьха ю-кх и хӀума. Не то, что вай дог, иза-м, и дог-м онда структура ю АллахӀ Дала кхоьллина. Тахана оццул, тахана говзанчашка дуьнен тӀехь далуш доцуш, адамийн санна и дог инзаре структура ю-кх АллахӀ Дала вайн кхоьллина. Меже ю-кх иза. Муьлхха а хӀума хьалаьцча, кӀеза-мезиг долу хӀума, и хӀума бех ма-деллехьа, цу хӀуманах хьожа йоху-кх нахана. И хӀуманна улле ваха ца лаьа цунна, и хӀума тергал дан а ца лаьа цунна, боьха долу хӀума адамо айдина лелош хуьлуш дац, боьха долу хӀума юьстах тоттуш ду. И дог а адамийн уьзза, масалан, и бехделлачу хенахьа, хьан дегӀ а бехделла ду. Хьуна тӀехулара-м хьо кечвелла товш хила тарло, амма хьан чухула яхкаелчул тӀаьхьа, оцу даг, и дог бехделлачул тӀаьхьа къиношца, оцу дегӀа тӀехьа, хьан дегӀан меженаш дика дерг ца хьоьху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха аьлла? ДегӀа чохь, нагахь дегӀа чохь цхьа кусок ю, аьлла цо, цхьа жижиг кусок ю. И таелла хилахь, долу дегӀ таделла хир ду цуьнан, и телхина хилахь, долу дегӀ телхина хир ду цуьнан. Иза дог ду. И дог хьан къиношца хьо жамаӀатах, вежаршах дӀа а къаьстина, царна букъ тоьхна, хӀара иштта ву, важа вуьштта ву, хӀара бӀаьрмециг ву, хӀара иштта ву аьлла, хьо дӀа а къаьстина вахийначу хенахь, хьан дог ахьа къинош лето волало, И къинош хьан сов дуьйла, хьан дог бегӀлуш ду, и бегӀделчул тӀе хьан дегӀан меже, ну, хьо дикачу хӀуманна тӀе хьо вуьгуш вац, я хьоьга дика болх бан а ца ло. ТӀаккха жим-жима боьхалли чу дӀавода. Тахана цхьадолу къинош лето, кхана кхинаш лето, кхана кхинаш лето. Уже даккхий къинош летош, иза церна боьхалла хьуна хаа ца ло, хӀунда аьлча и цуьнан боьхалла хьажа кхета, хьан дог цуьнах тера дӀаталаделла ду. Хьан дог цӀена долчу хенахь, масалан, хьан дог цӀена долчу хенахь, хьо вежаршца волчу хенахь, зина деш болу нах, масалан, я зина дан гӀерташ болу нах гича, я зудаберашца эвхьаза буьйлуш болу хьайн бусулба ваша, масалан, хьайн цхьана зудче эвхьаза дош аьлча, хьо цецвуьйлуш, цунна уьнкаллонаш йина хилла волу, хьо церах дӀа а къаьстина, хьо ваха а хиъна, хьома ваьллехь, цхьа жима хан ма яьллехь, хьуна ахь Ӏайха лело долало и хӀума. Ахь Ӏайха лело долало хьуна, хӀунда аьлча хьайн къиношца и хьажа кхетар дӀадаьлла. Тидам бина аша, муьлхха долу боьха хӀума хьо цу чу вахча, жижиг духку туькан чохь шен цхьа боьха хьожа хуьлу, цу чохь жижиг шен чокой, цхьа кхош шай, цхьа йоккха туькан чохь, масалан. Цу чохь хьо цхьа жима вах ма веллехь, я цу чохь мах беш болчу нахана ца йогӀу хьуна хьожа хьуна санна. Я хьуна а ца йогӀу иза чу а вахана цхьа жима хан ма яьллехь. Уьзза ду и къинош. Хьо оцу къинош чу ваханчу хенахь боьхаллах хьо дӀа ма ийнехь, хьуна а хаа ца ло и боьхалла. Иза бахьана ду-кх, ша долу бахьана и ду-кх иза, бусулбанех тобанах, бусулбанех вежарший тобанах дӀакъастар. И дӀакъаьсташ вай ма-аллара, къинош совдолуш ду, къинош совдолуш царна ийман гӀеллуш ду, ийман гӀел ма деллехь, ахь Ӏамал ем йо ахь, хӀунда аьлча уже хьан цхьа автоматически, как робот, дӀадоцуш ду ахь ламаз дерг, кхидерг, масалан, цхьа робото санна дӀадо ахь уьш, я хьуна цунах цхьа асар хуьлуш яц. ХӀунда яц? Хьан цхьа ламаз бен дац кхузахь, а къинош шорта ду хьан. Хьоьга бороться ца дало хьо цхьана ламазца, и то и ламаз ахьа цӀена де гӀо дийр дара. И ламаз оцу хӀинццалц дина кхарна, цхьа дан деза кхара аьлла, цхьа привычку, как привычку дахана ду хьан, цундела ламаз до ахь, но хьуна цо пайда ца бо. Ӏибадат дӀадолу, тӀаккха жим-жим, жим-жим Ӏибадат дӀадолу, всё. Бахкабелла Ӏаж санна, хьан дог дахкаделла, цул тӀаьхьа хӀуъа а хьоьгара керстаналла даьлча хьуна хаалур дац. И керстаналла, хьажалахь, иблиси некъ муха бу. Уггар хьалха цхьа даккхачу хӀуманна тӀера дӀадоладо цо иза. Ширк, куфралла дайта. Цу тӀехь ницкъ ца кхачахь, масалан, жима ширк дайта, жима ширк дайта дацахь, хьарам долуш долу доккха къа дайта, масалан, доккха къа ца дайта, жима къа дайта, жима къа а хьоьга дайталуш дацахь, цхьа иштта дича дика дарий, ну, иштта дича къа дац-кх иза аьлла долуш долу, масалан, къа ма дац яра иштта дича, масалан, делахь ваьхьа хиъна дара, масалан, я иштта агӀор дара, суннат дара иза, ну, иштта дича хьуна цхьа къа доцуш долу, мегаш дарарам бохуш, иштта оцу хӀора, оцу шен-шен степень юй, цуьнца галволу. ДӀа Дала Къуръан чохь: «ولا تتبعوا خطوات الشيطان». Массо а меттехь Аллах субхьанаху ва таӀала: «ولا تتبعوا خطوات الشيطان». ШайтӀан лараш тӀехь ма даза боху. ШайтӀан лар тӀехь ца олу Аллах Дала. И нахӀи дечу хенахь, шайтӀан лараш тӀехь ма даза. И бохург ду, шайтӀано цхьа гӀулч йоккхе, хьо тухий Ӏа а лоьций, хьо тилар чу вуьгуш вац. Тилар чу боцуш гӀулч ю уьш. ШайтӀано цхьа гӀулч ца йоккху, цо хьуна хазачу агӀора тӀе а догӀий, шайтӀано шен болх бо, вежаршах дӀакъасто хьо, вежаршах дӀакъаьстинчул тӀаьхьа къинош атта долу, къинош дойту хьоьга, Ӏибадатах дӀакъаьсташ ву хьо, цундела стагана иштта оцу боьхалли чу дӀавода стаг. Аллах Дала вай лардойла, Аллах вай дегнаш цӀана а дойла, тӀаккха юха а, тӀаккха а хӀара вай зама къаьстина, цхьа чӀогӀа фитне я, цхьа чӀогӀа бусулбачу наха вовше букъ тохар сиха долуш шайн замангахь ду. Букъ тохарна дуьйцур дац, и букъ тоха хӀун бахьана карор дара те суна бохуш, бахьанаш лоьхуш Ӏаш ду-кх вай. Бусулба вежарий вовшахкхетчахьа деш дерг, цига бахказа болу вежарий лер, гӀебаташ дар, бухӀтанаш дер, и вийцар, и цига веана хилахь, юха кхин веана воцуш волу важа вийцар. То есть, или и цхьа такфир дан гӀортар, цунна, масалан, ша реза воцуш долу хӀума даьллехь. Иштта цхьа вовше бехказло лохуш, делахь цхьа бусулба ваша кӀелхьарваккха гӀерта дезаш долчу меттина, и кӀелвахайта хӀун бахьана карор дара те шуна, кхин иштта цхьа минус цуьнан, иштта ву, бӀаьрмециг а ву иза, иза а дина цо, важа а дина цо, со са кхайкхина цо, соьга гара а аьлла цо, ас телефон тоьхча, телефон хьа а ца эцна цо бохуша, и шен и минус, цхьа негатив яц адаман, и шен бусулба вешин и негатив гулла а йой, иштта гамо хьагӀ чу а лоций, тӀаккха вовше букъ туху. Ай меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанал дац боху бусулба шина стагана. хьарам ду бохург ду иза. Хьанал стагана букъ тоьхна кхаа дийнахь буса вист ца хуьлуш лелар. Ахьа тӀаккха и хьадис аьлча, хьан дагавогӀу ца вуьту, хьан бусулба вешин букъ тоьхначу хенахь, цунна тӀе а вахана, Делахь, сан ваша, къинтӀера валлехь суна. Хьо, со бакъ хиллехь а, суна къинтӀера валлехь, иштта хьадис ду вайна, букъ тоьхна лела йиш йолуш вац вай шиъ. Аьлла, ца до, хӀунда аьлча хьо даго ца вуьту и дан. Ас со дуй вайн чохь долуш долу, цхьа ас со бохуш долу хӀума, со ас мича эр дара иза, ас сан бусулба вешин, вайна бусулба вешига къинтӀера вала алар вайна дегал хеташ ду вайна, вайга ала а ца дало иза. Ткъа и ша долу дуккха хӀуманаш ду-кх вайгахь, вай уггар хьалха дерг вай къинош ду, вай къинош бахьана долуш ду вай иштта гӀийла. Вай ийманаш гӀийла хилар бахьана долуш. Ийманна стеган чӀагӀлуш долу хӀума иза Ӏибадат ду. Ӏибадат тӀехь соввалар, къиношах ларвалар. Цо бен Ӏибадат ийманна тадеш дац. Уггар чӀогӀа тахана вайн вай ийман, валлахӀи, вайн вай ийман тада уггар чӀогӀа новкъарло еш ерг телефон ю. ХӀокху замангахьа телефон санна стагана шен ийман тада новкъарло еш цхьа хӀума дан а дац. Цунна цхьаннахьа ваха оьшуш дац, цунна чуьра аравила оьшуш дац, цхьаннахьа метте лела оьшуш дац, шадерг цунна телефон чохь долуш ду, и телефон цунна хилчхьана, даже шен ур-атталла, масала, шен бӀаьрг ларбеш волу стагана, хьарам хӀуманах ларлуш волчу стагана уггар лахара барама хьан хан дӀахьуш ю цо. Хьо пайден хӀума деш, пайден бохург ду, хьарам доцуш долу хӀума, я пайда аьлла пайда бац цуьнга, хьарам аьлла хьарам хӀума дац цигахь, иштта цхьа хан йойуш, цхьана хӀумане хьоьжуш ву-кх хьо хьаьжча а хьуна хӀума хир доцуш йолу. Вот хьан хан дӀайода, тӀаккха хан дӀаяхарца царна Ӏибадат дан хан хила ма ца хуьлий, масалан, Къуръан деша хан ца хуьлу, суннат ламаз дан хан ца хуьлу, книга еша хан ца хуьлу, телефонехь хан дӀахьо, тӀаккха ийманна чӀагӀ ца ло, хӀора дийнахьа, тӀаккха иштта и дӀадодуш хилча, по-любому, къинош летош нах ма дуй вай, къинош дуьйлуш, иштта адамаш ду вай. И къинош дуьйлу хьоьгара, и къинош дуьйлу, хӀунда аьлча и къинош дӀадохуш, я и къиношна дуьхьал пардо хӀоттош Ӏибадат дац, масалан, я ийман дац, цо жим-жима оцу кегий къиноша, уьш даккхий хуьлу. ТӀаккха оцу байтахь ма-дарра, оцу жима къа кӀеззиг хетий ма диталахь, то есть къа жима дара алий, лахара ма хеталахь иза, баккъала а, лаьмнаша кегийчу тӀулгашах хила ду хьуна аьлла. Лаьмнаша кегийчу тӀулгашах хила ду хьуна аьлла. То есть къиноша иштта ду уьш. Хьо хиллехь аьлла, цхьа латта тӀехьа къохцулгаш долуш долу латта хилча муха хир дара? И къохцулгаш долуш долу латта тӀехула хьо водучу хенахь хӀора кога, и мича буьллу хьожуша, хьайна къохцалг Ӏотталарх ларлуш верг санна хиллехьа, иза ду хьуна Делах кхерар аьлла. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Ӏакъикъат дайта меги ас сайн беран, со цӀахь воцуш, цӀахь векал хӀоттийна цхьаъ. Ахча обязательно ас ца делча меги боху кхо. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахи ва баракатуху. Нагахь санна хьан цӀахь, масалан, ваша ву, я да ву, я шича ву, я бен дац, я бусулба ваша ву, цо боху кхоьга, иштта, бисмиллахӀ, ша ахь векал вича шена иштта хьан кӀантана тӀера Ӏакъикъат дела аьлла, шега дайтахь иза аьлла, ахь цунна и пурба а делла, цо шен рицкъанах и Ӏакъикъат дийча, Ӏакъикъат тӀера долуш ду. Я, масалан, ахь цунна ахча дӀа а тесна, хьайн ахча ахь цунна дӀа а тесна, и векал а вина, ас хьо векал вина хьуна Ӏакъикъат де аьлла, хӀума дичхьана даьлла иза. Я цо цхьа нийяташ дан дезаш, я цо цхьа хӀумаш дагалийца дезаш хӀума дац, цо бисмиллахӀ аьлла, ша векал винчо урс хьаькхчхьана, и хьан нийят дуй, и ду цигахь дерг. Оцу хьан нийят тӀера, и векал вина волчо, бисмиллахӀ аьлла, цу хӀуманна урс хьаькхчхьана, и Ӏакъикъат иза кхочуш хуьлуш ду. ХӀара дуьйна долчул хазинца. Ассалам, приобретать машину боху через все процедуры. Куфр. Там есть, показывает документов, удостоверяющих личность гражданина, показывает, что человек признает себя частью системы, признает гражданство, затем страховка куфр, затем страховка куфр. Интересно, из мичара даьлла страховка куфр, хьарам хиларна, понятно. Затем вымышленные права куфр. Машаллах. Затем ездит управлять машиной с номерными знаками, на которых атрибуты куффарского государства, как флаг, к примеру, куфр, согласен на него. Всё это очевидно для тех, кому... Короче, хӀара еша оьшуш йоцуш пал бу хӀара. ХӀара цхьа а хӀума бакъ дац. ХӀара интернет чохь гинера суна боху, действительно ли всё это куфр, выводящий ислама. Вот и хӀара санна долу хӀуманаш интернет чу хьалеха а лоьхуш, уьш ца дешча, шеконаш хир яц. ХӀинца хьан хилуш йолу шеконаш ю, ахьа хьайна ца евзаш йолу источникаш кегош, ахьа хӀуманаш ца лехчахьана, дуй баа ваьхьар вара со, хӀинца хӀара хӀума язъе, хӀара хӀуманаш дуьйцуш болу нах хӀокху тӀехь деш бу аьлла. ХӀунда аьлча хӀокху тӀехь хӀинца дӀа яздина долу хӀума стагга хӀокху дуьнен чу дӀалела йиш йоцуш, дӀалелалур воцуш долу хӀуманаш ду уьш. Да, иза керстаналла дан деза, тӀаккха дӀа ца лелавало аьлла. ХӀара-м ша керстаналла долуш цхьа хӀума а дац кху юккъахь. Цхьа а пункт кху юккъахь керстаналла долуш ша хӀума дац. Чисто цхьа оьгӀазвахана ша цхьа новый цхьа хӀума керла дан юкъадаккха деза ша аьлла, цхьа такфир мича дина, цхьа такфир дан деза аьлла, деш ду иза. Пекарне вахана аьлла дина шена бохура цхьамма такфир. Государственный пекарне ю иза, чохь балха вахана аьлла. ТӀаккха и цу чу балха вахана, цунна такфир, цу чу бепиг эца воцучунна дан ма деза такфир тӀаккха. ХӀунда аьлча и балха вахана шена, наоборот, иштта дуьстича, иза-м шена рицкъ доккхуш, цаьргара ахча хьадоккхуш ву. Цу чу а вахана бепиг оьцуш волу, кху царна гӀо деш ма ву цу пекарнина, масалан. ХӀара ош иштта дӀадийцахь-м, ош ахь керстанийн туькана а вахана, ахь хӀума эцахь царна гӀо деш ма ву, ткъа иза а ма ду куфр, масалан, хӀокху кхетамца. Вымышленные права соблюдать дерг куфр. СубхьаналлахӀ, бусулбанийн пачхьалкх хилча ларъяйтур йолуш, ларъе езаш йолу некъан низам ду иза. Цхьа хӀума дац иза. Масалан, хӀора замангахь, хӀора бусулбанийн пачхьалкх йолчу хенахь, цу чохь шен низамаш хилла. Цхьа правила ца хилча, цхьа низам ца хилча, цхьа хӀара санна шен лар, бежан лар ца йолуш болу нах дӀалела. Цхьа хӀара санна болчу нахана, хӀара цӀениг йолчохь саца везаш ву, хӀун баьццарнаш дӀаваха веза бохуш, цхьа хӀара санна болчу нахана юкъа яха езаш хуьлу и правилаш, масалан. Ассаламу алейкум. Будет ли считать порицание порицаемого или это гиба? Если высказывание блогеров в вопросе религии было ошибочно, и мой знакомый среди предгруппы говорит, муха, и мой знакомый среди предгруппы говорит с насмешками и объясняет, где он ошибся. Будет ли считать порицание порицаемым? Хьуна дика кхетам ца кхийти, со муха хӀун хатта. Амма стаг нагахь санна стаг нахана дӀа а гуш къинош летош вуй, наха вешаш воцуш къинош летош стаг иза валахь а нахала ваьлла. Иза муха цунах, публичный порицать вара, и дӀа гӀийбат юкъа догӀуш дац. Шен къинош нахала а даьхна, и нахана юккъахь дӀадуьйцуш волу стагана цунна иза хьахор, цунна инкарло яра, иза цхьа гӀийбат юкъа догӀуш хӀума дац. Иштта кхин цхьа хаттар ду вай йишийгара боху, цо хоьттуш йолу хӀусамда цхьа электронник олуш йолу цхьа хӀума уьйш ву боху. Ткъа шен даиман дов до боху, цо юучунах ша ахча доьхкича, ша исраф до боху. Амма цу хӀуманаха 100 туьма. Цу хӀуманаха 100 туьма луш, уьш оьцу цо боху, амма ша лелориг исраф дац боху. Шен меженашна хьашт йолун дера иза. Дадал кхуьнан. И хӀун электроника теша? Сус беш ву, электронный сигарет. А, и кӀортухуш. Дадал кхуьнан, цунна цу меженаш чӀагӀйо цо цунна. Меженаш оьшу. Меженаш оьшур ю дера, меженаш и дӀа, меженаш цу хӀуманна марзъяллалц, и меженаш цунах дӀайоллалц, и кӀур биттина дела, оьшуш хир ю-кх меженаш. Дера яц цунна, цо цунна пайда беш оьшуш-м. Цхьа а шеко яц, и исраф дац, и табзир ю иза. Табзира, исраф-м, исраф хӀун ду? Ша основе хьанал долу хӀума дуй, оцу хьанал долу хӀуманна тӀехь ахь оьшуш доцуша, и совнах дайар, совнах ахь и леладар, сов даккхар барамалла, и ду исраф. Исраф-м изначально хьарам ца хуьлу, ахь исраф ца дичахьана цу хӀуманах. Амма табзира, ва ла тубаззиру табзира, АллахӀ Дала и табзир ма ю, изначально мегаш доцу хӀума дуй, цунах ахчанаш дихкар ду иза. Иннал мубаззирина кану ихвана шаятин. Дара иза, и эрна ахча духкуш болу нах, то есть цхьа а пайда боцуш долчу хӀумане, цхьа а пайда боцуш долчу хӀумане ахча духкуш болу нах, уьш шайтӀан вежарий бу боху Дала. ШайтӀан дезаг деш. Цундела иза Цу новкъа доцуш ду и табзир, сигарка хилойла иза, я кхидолуш долу электронный кӀур тухуш долу хӀума хилойла иза, я кальян хилойла иза, я пиво хилойла иза, уьш шадерг а хьарам хӀумаш ду уьш. ТӀаккха оцу табзир юкъа доцуш хӀума ду иза. ТӀаккха и сигарка, кхин йолу и кӀур беттар, масалан, кхин болчарна зе деш хӀума ду иза. Шен эрна ахча духкуш а ву иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Хаттар дара, дафф бубенна лело магийна юй? Масийтта хьадис хезира суна, иштта ансарш, зударш лелийна олуш хезира суна. Дафф бубенна хӀун ю, Ӏабдулвахьид? И дуф ю, дуф. Барабан. ХӀа, вота я? ХӀа. Вот йоху. Вота, единственно, вот, зударш шайна юккъахь, зуда ялочахь тухар аьлла, цхьацца хьадисашкахь деана ду. Зударий болх хилла-кх иза цу хенахь. Именно зуда ялийначахь зударий буй, цара шайна юккъахь тухуш. Ца хилла до, боьрша нах, зударий вовшах а кхетий, етташ. Я Ӏибадат до бохуш етташ ца хилла. Шайн самукъадоккхуша, именно зударша шайна юккъахьа тухуш хилла иза. ТӀаккха тахана зударшкара хьаэцна боьрша нах бу бохучохь лелош уьш. Ӏибадат ду бохуш. Самукъадаккха ца Ӏаш, Ӏибадат ду бохуш етташ ма ю иза. Сан ваша боху. Иштта цхьа ситуаци ю сан, цхьа йига ю, йига, йоӀ ю боху, йига ю тӀе, йига ю я тӀе, я тӀаккха да вац. ТӀаккха да вац, цуьнан ненаца отдельно бахам бо иза. Уьш нийса некъ тӀехь йолуш, Ӏакъидат долуш, дӀадахча шеран нах бахийта аса царна. ХӀара цхьа жима хало ду хьуна хӀара суна деша, делахь, кхетар ву со хӀара делахь. ДӀадахча шеран нах бахийта аса царна. Нах аьллера, уьш барг байна бац, Шела йоӀаца, тӀаккха юха йоӀаца къамел дича против йолуш хӀума дац сан, йоӀах нах аз байта аьлча, цуьнан нанах юха вовшех васам иштта нийса дича бакъ хьада. Эрсийн маттахь язъе аса, сан ваша, гӀалгӀай хала хуьлу дезаш боху кху. Жим-жима Ӏемаш бу суна гӀалгӀайниг. Дуьйцуш-м кхетара со, дезаш цхьа жима хало хилира. Так, ваша арайолуш зудчо шайн куьйга тӀе мухӀар, браслет, кхин йолу хӀума йохар хьарам дарий ахь? Йохар хьахор дарий ахь? Махьрам боцу стегаршна хьалха лело мегар дуй? Кечлуш йолу украшение юй? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Украшение юкъа догӀуш долу хӀума зудчо нахана ган а гуш лело йиш яц иза. ХӀуъа ялахь а, кечлуш бохуш долу хӀума дуй? Кечлуш долу хӀума, муьлххаг далахь а, иза шен махьрам боцуш болчу нахана хьалха иза лело йиш йолуш дац. Ассаламу Ӏалайкум. По ирхабу хӀоттийна надзор обжаловать дан мегий, тӀагӀут суде валар юкъа догӀий? ХӀора дийнахь масийттаза полици тӀе а хьоьжуш хилча. Ца догӀу, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Иза суде валар юкъа ца догӀу. Керста нах хьо унижение кӀелхьара дӀавалар юкъа догӀу иза. Цара специально лелош ду иза бусулба стаг унижать ван, кхидерг дан. Масалан, и шен барамехь цхьа икрам ма ю и надзор. ХӀунда аьлча хьайн лаамехь вац, хьайн лаамехьа цхьанхьа ваха йиш йолуш вац, цо цхьа арачу волуш, цхьа хоттуш, цхьанхьа воцуш хоттуш, и ша долу хӀуманаш специально бусулба стаг къаьсттина, дин бахьана долуш, я цхьа тӀом бахьана долуш чувоьллина волу стаг, цара цундела лелош ду иза иштта. Ассаламу Ӏалайкум. Европейский гражданство эца мегий по спорту оьшуш хилча? Кхин тӀе российскийнаг яцахь, европейский боху цо, европейскийнаг эца мегаш юй, кхин выбор ца хилча. Выбор ца хилча, хьо вала де ца хилча, хьо, масалан, и гражданство, ша керстанийн гражданство эца мегаш яц основе. Керстанийн гражданство эца мегаш яц. Цхьайолчохь къаьсттина чӀогӀа церан цхьа керстаналла хӀума тӀе мукъалло деш, хӀара а ду, важа а ду олий, уьш лардийр ду, кхидерг ду олий хуьлуш ду. Ӏелимнаха иза хьахош а, хьайна и кехат цигара хьа ца эцча, цига Ӏа йиш яц, хьайн махка дӀа а вахьа, таӀзар дийр долуш, вуьйр волуш, хьийзор волуш ву, иштта меттахь магадо иза, хьан оьцуш хилча и хьаэцар, и санна йолуш йолу кехат хӀума. Амма просто так хьаоьцур яц, тем более спортана Спорт, иза цхьа необходимо хӀума дац цхьанне кепара, спортан аьлла хьаэцар, масалан. Спорта гражданство эцна долу цхьа гражданин хилла, тӀаккха кхин а гена дер ду хьан гӀуллакх дуй, гражданин ву, тӀаккха хӀокхеран цӀарах, вукхеран цӀарах лечу, юха цхьа байракх еш, юха кхидерг деш. Юха кхин хӀун ду, гражданин хилча, хьо просто так вуьтуш вац стаг. Хьо арми вуьгу, хьуна цхьа кхидерг дуьгу, кхана тӀом балахь а, даже бусулбачу нахана дуьхьал и хилахь а, цу пачхьалкхо хьо церан гражданин ву аьлла, кхин болуш берш санна, хьо ца вигахь, хьан бераш буьгур ду, гражданин ву пачхьалкх аьлла, кхидолу керстаналлаш долуш, лелош долуш долу хӀума хьан доьзалга а цара дойтур ду. То есть хуьлуш ву гражданство, просто хьалха хьо гражданин ву олий, цара хьо вуьтуш вац. ТӀаккха цхьайолчу меттехь цхьа и керстаналлаш ца деш а, хьаоьцучух тера ду и цхьаболчара, цхьайолу меттигашкахь чӀогӀа долчух тера ду и, ша долу цхьа хеттарш деш, къаьхьа а деш. Ассаламу Ӏалайкум. Кегий чу берашна тӀехь садо тӀейоху хӀума лело мегаш ю или ца лелор гӀолехь ду? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Именно кегий бераш дуй, цаьрца пусар доцуш лелош йолу дела, царна чӀагӀдина дац и Ӏелам нахагара деана долуш долу хӀума, оцу тӀехь сурт долу хӀуманна аьлла. ТӀехь хӀума йоцуш, ялахь гӀоле ма ду дукха хьолахь тахана, тӀехь цхьа хӀуманаш йоцуш, берийн хӀуманаш дукха хьолахь хуьлуш яц, но ялахь, и тӀехь хӀума йоцург эцар гӀолехь ду, а вуьшта цхьа хьарам ду аьлла чӀагӀдийр дац берийн хӀуманашна. Кхунна жоп а делла дӀайой вай хӀара. ЦӀераваьлла Америке хьавеана кхузахь Ӏаш ву со бо, жижиг тайп-тайпана хуьлу кхузахь. Цхьадерг хьалал аьлла тӀеяздина хуьлу, амма дукхахдерг иштта дац. Кхузара имамашка хаьттичахь, цхьацца волчо хьалал аьлла тӀеяздина доцуш долу жижиг даа мегар ду олу, хӀунда аьлча Америкехь ахӀлул-китаб дукха бу олу. Кхечуьнга хаьттича, цо мегар дац олу, хӀунда аьлча кхузахь делахь, Делах ца тешаш шорта нах бу, буддисташ бу, индусаш бу, кхиберш. И бахьана долуш урс хьаькхнарг мила ву хаийла дац боху цара. ХӀун аьлла хета хьуна, муха а хилча а, хьалал ду аьлла билгал долу жижиг диъча гӀоле хир дац, тӀаккха иза а дитина кхин жижиг дууш болчеран хӀун хьал хир ду боху. ХӀокху жижигах долу, вежарий, хеттарш дукха хуьлу. Бехк бац, хӀокхунах дерг дукха ца хилчи, вай уггар цхьа основной, нохчийн цхьа основной яа хӀума ю и жижиг. Вайн хӀоранна дагадогӀу, эццахь хӀинца а хиг хир ду, вай цӀахь долуш чохь цхьа жижиг ца хилча, яа хӀума ца хеташ, цхьа оццул вай. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам бу иза, и даа нахана хилар, и рицкъ луш волчу АллахӀана шукур дан дезаш, хастам бан безаш. И жижиг ца хилча, яа хӀума ца хеташ, цхьа жижиг чӀогӀа цхьа хӀинца тхан юьртахь, масала, цхьа кӀиран дийнахь базар хӀуттура, и базар хӀоьттича, хӀокху хазпаш деш болу, оцу жижиг дуьйш болчара, масийтта бежана ю, я делкъале масийтта бежана дӀайоларх цига. Кхин йоккха юрт яц, 5-6 эзар волуш. Оцу базар ша вега вац, ву хӀетте а, делкъале масийтта бежана уьстагӀ, жижиг духкуш, оццул цхьа нах, цхьа основной юуш йолу, уггар цхьа основа ю-кх вай жижиг. ТӀаккха цуьнан хьокъехь тахана хеттарш дукха хуьлу. Ша основа жижиг дуй, основа жижига иза даа мегаш дац. То есть, масалан, хи далахь, цхьа стом балахь, хас стом балахь, цхьа хӀума хьаэцча, муьлхха йолуш йолу хӀума яа йиш йолуш ю иза цуьнан основа. А жижига иштта дац, жижига и хьуна хьанал дуй хууш ца хилча, даа йиш йоцуш долчу хӀуманах ду. И хьанал маца хуьлуш ду вайн? Бусулба стаго, я ахӀлул-китаб, люди Писания буй, еврей, христиан, я цара нагахь санна дийна далахь, то есть урс хьаккха и дийна далахь, тӀаккха и хьанал ду вайн. ТӀаккха хьанал ду иза. Амма нагахь санна и урс хьакха доцуш, иза мел чӀогӀа бусулба стаго, бусулба вешо иза дехьа а, ток тоьхна, масалан, я топ олучунах садукъайна. И жижиг даа мегаш дац. Цхьа хӀума хьажалахь, шеконаш хӀун ю тахана махкашкахь, керстанийн махкашкахь йолуш йолу шеко, дуьххьарлера шеко, вайна билггал хууш делчах ду, дукхах йолу пачхьалкхашкахь урс хьакхойтуш ца хилар. ХӀунда аьлча иза чу урс хьакха магош дац. И магош ца хилча, цхьа сомнение ю-кх иза, юй? Масала, хьо волчу пачхьалкхана хьалоцу вай, ша билггал ца, суна примерно цхьа пачхьалкх хьалоцу вай, европейский пачхьалкх хьалоцу, цу пачхьалкхехь Ӏаш ву хьо, хьо цу пачхьалкхехь билггал хаьа цара урс хьакхойтуш доций. И шеко ю-кх хьан, хӀунда аьлча хьуна хаьа цига урс хьакхойтуш доций. Хьуна кхин цул йоккха шеко хир а яц хьан. Цига урс хьакха бежана де йиш йоций хиъча, автоматически получается, ахь дан дезаш дерг урс хьакха ду-дац хьажа везаш долу хьал ду-кх хьайниг, масалан. ТӀаккха урс хьакха дуй хьажа а хьожий, хӀама хьакха ду а хьожий, и ду-кх ахь тӀаккха. Цундела цхьаъ и ду, урс хьокхуш ца хилар дукха йолу пачхьалкхашкахь тахана. ШолгӀа йолу шеко, и нах действительно или бусулба берг бусулба буй теша, я ахӀлул китаб бу бохуш берш буй теша, то есть безбожникаш боцуш, атеисташ бу тахана, шаьш ахӀлул китаб бу бохуш. Атеист иза валахь а, иза цо мел чӀогӀа, олу цунах, ахӀлул китаб бу бахар, иза ца хуьлу. Атеист иза валахь АллахӀца. Иза, масалан, бусулба стаг Делаца накъост веш, ширкаш деш иза валахь, и муха ца хуьлу бусулба стаг, цо ша бусулба бу бахар. Иштта безбожник валахь а, атеист валахь а, ахӀлул китаб ца хуьлу, олу цунах, ахӀлул китаб. Атеист хуьлу иза. Цунах Делах тешаш хила безаш бу уьш, и ахӀлул китаб. АллахӀ цхьаъ веш. Амма керстаналлаш дуй аьлча, керстаналлаш ду де, и так бу уьш керстаналла. Амма АллахӀ тешаш бу-кх уьш. Керстаналлаш, амма пайхамар, Ӏалайхиссалам, замангахь дуьйна хилла ма бу уьш, пайхамар цара ийман ца диллинчу хенахь дуьйна бу уьш кафирш. Цхьаболчеран вопрос кхоллало тӀаккха, и хӀун ду, хӀокху кафиршиниг даа мегаш ду, цхьа кхечу кафириниг даа ца мега, или муртадиниг даа хӀунда ца мега, хӀокху кафириниг даа хӀунда мега? ХӀунда мегаш ду аьлча, кафирш шорта бу, буддисташ бу, тӀаккха, хӀун олу цунах, и малхан Ӏибадат деш, цӀарна Ӏибадат деш, разный категориш ю-кх оцу керстаналлаш, кафиршна юккъахь. ТӀаккха ахӀлул китаб делларш, хӀорш ша ма бу тоже кафирш. Цара пайхамар веанчу цуьнца ийман мел ца диллина, ийман диллина уьш мел боцу, уьш ша бу кафирш. Ну, хӀара ши категори хьан хӀунда къастийна Дала Къуръан чохь, ахӀлул китаб бу йийнарг аьлла? ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, замангахь цкъа а кхин некъ хилла а бац оцу, именно китаб делла бу болу нах буй, еврей, христианаш, церан бусулбанех санна некъ хилла бу, бежана хӀума дуьйш урс хьокхуш, масалан. Хьайба дуьйчу хенахь урс хьокхуш юьйш хилла ю цара, цӀий охьахоьцуш хилла ду цара. Цундела цу ши категори неханиг АллахӀ Дала магадина иза. Хьалал тӀеязйиний, ца язйиний, иза цхьа а чот йолуш хӀума а дац. Тахана хьалал, и так хьанал йолу хӀуманаш тӀеязъеш ю цара иза. Мода ю иза. То есть, хьуна изначально бусулба стагана хьаъ эцна, хетта дезаш доцуш, хьо уверенно волуш долу хӀума дац, даже сок тӀеязйо или гарзнаш тӀеязйо иза, масалан. Я цхьана яхо харбуз тӀеязйо, хьалал олий. Ахь цу тӀе хьарам язйине хьанал ю хьуна, и хӀума кхетий хьо? Цхьа гарзнаш ю хьалаьцча, или дуга ду, хьарам аьлла тӀе наклейка тоьхна-кх цара цунна. Цара наклейка цу тӀе тоьхна а хьанал хӀума ю иза изначально. А и жижиг а, масалан, хьарам ду иза цхьана яйъина, или хьакха ю-кх, или цхьа къен елла бежана жижиг хьа а дина, ваха а диллина, хьалал аьлла тӀе печать тоьхна, иза хьанал хуьлуш дац хьуна. Цундела и шеко хилча, и шеко дӀаяккха хьажа везаш ву стаг. Аьтто тахана миччахь а карадо и. Хьалал жижиг дуй иза тахана керстанийн махкашкахь мичча меттахь а, хьо цхьа жима хьаьжчхьана, и карош ду, цхьа проблема йолуш хӀума дац иза. Ткъа жижиг дууш болчу, хьарам жижиг дууш болчу нехан хӀун ду аьлча, хьарам хӀума деш бу-кх уьш, хьарам хӀума деш бу. ТӀаккха и вайна, масалан, хаа ца ховш, АллахӀ Дала доӀанна жоп ца луш долу бахьана хила йиш йолуш ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха аьлла, хьавеана цхьа корта хьерчина, некъахь тишвелла, бехвелла хьавеана волуша, ши куьг хьалаайдина доӀа деш, я Рабб, я Рабб бохуша, хьай везан Дела, хьай везан Дела, доӀанна жоп ло ахь бохуша, элчано аьлла-кх: «ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب». Цуьнан дӀадууш дерг хьарам дара, цуьнан молуш дерг хьарам дара, тӀедоьгӀнарг хьарам дара. И хьарам рицкъах кхиийна а ву иза, мичара лур ду цунна Дала жоп аьлла. Вай тахана доӀанаш деш хила тарло АллахӀе, я АллахӀ, везан Дела, жоп ло ахь, цхьа хӀуманаш хьайн доьхуш, АллахӀе хьайн бала балхош. Хьо искренне а ву хьо хӀета доӀа даргахь, амма жоп ца хуьлу хьуна. ТӀаккха АллахӀе бехк буй, АллахӀ доӀанна жоп, шега доӀа дича, АллахӀ доӀанна жоп луш ма вуй стагана. То есть АллахӀегахь леха дезаш дац вай, и жоп ца хилар, вайгахь лаха дезаш ду иза, Делахь хӀунда ца хуьлу те сан доӀанна жоп? ТӀаккха, может быть, и хьарам дууш долу жижиг хила а тарло иза, цу юкъахь нагахь санна и хьарам далахь вай дууш долу жижиг. Или цхьа кхидолуш долу, хьо цхьа нахана цхьа зулам деш, цхьа нехан хьакъ дууш хьо валахь, или цхьа кхидолу бахьанаш, масалан, хӀуъа хила йиш йолуш ду-кх иза. И бекхам хила йиш йолуш бу-кх, и дууш волчун боху аса, масалан, хьарам, хьанал къаьста а ца деш, мегаш ярарам, бен дацарарам бохуша, и дууш волчун. Цундела керстанийн махкашкахь, ша основе керста болу махкаш буй, цигахь къаьстина хьажа везаш хӀума ду. Бусулба бу бохуш болу махкашкахь цхьана чӀогӀа гӀурт боцу жижиг тӀехь кегабеш. Ма-дарра аьлча, бусулба бу бохуш нахана юккъахь цхьана чӀогӀа цхьа ледарло еш цу хӀуманаш тӀехь нах карабо хьуна. Даже цу бусулбанийн махкашкахь а, хьуна бусулба бу моьттуша, цу махкахь хуьлу, и атеисташ хуьлу цу махкахь, масалан, до цыганаш, романаш олу, уьш хуьлу, масалан, алавиташ хуьлу, шииташ хуьлу, кхидерг хуьлу, и тобанаш ю массара мехкашкахь Ӏаш. ТӀаккха цара леладеш хуьлу и жижиг ду, и жижиг лелош, белхаш беш дукха хуьлу и нах а. ТӀаккха цундела хьажа веза-кх бусулба стаг, ша юуш ерг мичара ю, хӀун ду, шен ницкъ кхочу кепара хьарам хӀуманах ларвала хьажа веза. АллахӀ Дала лардойла вай хьарам долчу хӀуманах, ша реза волуш долчу хӀуманах а. АллахӀа вай лелош дерг шен дуьхьа дойла. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала ислам дин тӀехь далар, дахар а лойла вайна. ТӀаккха кху тӀехь дӀадерзойта вай, вежарий, шуна ала. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.